Hai semuanya, banyak dari kita terlihat baik-baik saja, tapi diam-diam lelah karena terus berpura-pura. Pertanyaannya sederhana, sampai kapan hidup harus jadi sandiwara? Hidup tanpa sandiwara terdengar sederhana, tapi kenyataannya justru terasa menakutkan bagi banyak orang. Sejak kecil, kita sudah terbiasa belajar bagaimana menyesuaikan diri, bagaimana bersikap agar diterima, bagaimana berkata yang benar walau hati tidak selalu sejalan. Tanpa sadar, kebiasaan kecil itu tumbuh menjadi peran-peran besar yang kita mainkan setiap hari. Kita tersenyum saat ingin marah, mengangguk saat sebenarnya ragu, tertawa saat hati sedang kosong. Semua dilakukan bukan karena ingin berbohong, tapi karena takut dianggap aneh, lemah, atau tidak pantas. Lama-kelamaan, sandiwara itu terasa normal, bahkan dianggap sebagai bagian dari kedewasaan. Padahal di balik semua itu, ada kelelahan yang terus menumpuk. Kelelahan menjadi orang lain, kelelahan menjaga citra, kelelahan menahan diri agar tetap sesuai dengan ekspektasi sekitar. Kita jarang benar-benar berhenti dan bertanya pada diri sendiri, apakah hidup seperti ini yang sebenarnya diinginkan, atau hanya jalan aman agar tidak perlu berurusan dengan penilaian orang lain. Kita hidup di dunia yang sering lebih menghargai tampilan daripada kejujuran. Media sosial mengajarkan kita untuk terlihat bahagia, produktif, kuat, dan selalu punya jawaban. Masalahnya, kehidupan nyata tidak pernah sesempurna itu. Ada hari di mana bangun tidur saja terasa berat. Ada hari di mana kepala penuh pertanyaan tanpa jawaban. Ada hari di mana kita ingin diam tanpa harus menjelaskan apapun. Namun, alih-alih mengakui itu, kita justru belajar menutupinya dengan cerita yang lebih rapi. Kita unggah potongan hidup terbaik, kita ceritakan keberhasilan tanpa menyebut kegagalan. Kita tunjukkan senyum tanpa memperlihatkan air mata. Bukan karena kita jahat atau palsu, tapi karena dunia sering tidak memberi ruang aman untuk kejujuran yang rapuh. Akibatnya, hidup terasa seperti panggung besar dan kita adalah aktor yang terus tampil tanpa jeda. Semakin lama sandiwara itu berjalan, semakin jauh kita dari diri sendiri. Kita mulai lupa apa yang benar-benar disukai, apa yang sebenarnya diinginkan, dan apa yang hanya dilakukan demi memenuhi harapan orang lain. Banyak dari kita menjalani hidup berdasarkan standar luar, bukan suara dalam. Kita memilih jalur yang dianggap aman, pekerjaan yang terlihat keren, sikap yang dianggap dewasa, padahal di dalam hati ada kegelisahan yang tidak pernah benar-benar hilang. Kegelisahan itu sering muncul dalam bentuk lelah yang tidak jelas sebabnya, rasa hampa meski hidup terlihat baik, atau perasaan iri saat melihat orang lain berani hidup apa adanya. Itu bukan tanda kita kurang bersyukur, tapi sinyal bahwa ada bagian diri yang selama ini ditekan terlalu lama. Hidup tanpa sandiwara bukan tentang memberontak atau menolak semua norma, tapi tentang keberanian kecil untuk jujur pada diri sendiri, meski pelan dan tidak sempurna. Kejujuran pada diri sendiri seringkali terasa lebih sulit daripada kejujuran pada orang lain. Kita bisa dengan mudah memahami orang lain yang lelah, tapi sulit mengakui kelelahan sendiri. Kita bisa menasihati orang lain untuk menjadi diri sendiri, tapi ragu saat harus mempraktikannya. Ini terjadi karena sejak lama kita diajarkan bahwa menjadi diri sendiri itu beresiko, ada kemungkinan ditolak, disalahpahami, atau dianggap tidak cukup baik. Maka kita memilih aman meski harus mengorbankan ketenangan batin. Padahal, hidup tanpa sandiwara justru memberi ruang bernafas yang lebih luas. Saat kita berhenti berpura-pura kuat, kita tidak lagi terbebani untuk selalu terlihat sempurna. Saat kita mengakui bahwa kita sedang tidak baik-baik saja, kita memberi kesempatan pada diri sendiri untuk pulih. Banyak orang takut hidup tanpa sandiwara karena mengira itu berarti harus selalu berkata jujur secara kasar atau menumpahkan semua isi hati tanpa filter. Padahal, hidup tanpa sandiwara bukan soal berkata apapun tanpa pertimbangan, melainkan soal selaras antara apa yang dirasakan, dipikirkan, dan dilakukan. Kita tetap bisa menjaga sopan santun, tetap bisa menghargai orang lain tanpa harus mengkhianati diri sendiri. Kita bisa berkata tidak saat memang tidak sanggup, kita bisa diam saat belum siap berbicara, dan kita bisa mengakui kebingungan tanpa merasa gagal. Keaslian tidak selalu keras dan berisik, kadang justru tenang dan sederhana. Keaslian terlihat dari cara kita tidak lagi memaksakan diri demi pengakuan. Saat kita mulai mengurangi sandiwara, perubahan kecil akan terasa.
Kita mungkin kehilangan beberapa orang yang hanya menyukai versi palsu dari diri kita. Tapi di saat yang sama, kita memberi ruang bagi hubungan yang lebih jujur dan sehat. Kita tidak lagi harus mengingat peran apa yang harus dimainkan di depan siapa, karena yang ditampilkan hanyalah diri apa adanya. Ini bukan berarti hidup langsung menjadi mudah, tapi setidaknya lebih ringan. Beban menjaga topeng perlahan dilepas dan energi bisa digunakan untuk hal-hal yang lebih bermakna. Kita mulai belajar mendengarkan diri sendiri, memahami batasan, dan menghargai kebutuhan batin yang selama ini diabaikan. Hidup tanpa sandiwara juga mengajarkan kita untuk menerima ketidaksempurnaan. Kita tidak harus selalu tahu arah hidup dengan pasti, tidak harus selalu produktif, dan tidak harus selalu kuat. Ada masanya kita ragu, tersesat, dan merasa tertinggal, dan itu bagian dari menjadi manusia. Dengan menerima itu, kita berhenti membandingkan hidup kita dengan potongan hidup orang lain yang terlihat lebih rapi. Kita sadar bahwa setiap orang membawa perjuangannya masing-masing, meski tidak selalu terlihat. Kesadaran ini membuat kita lebih empati, bukan hanya pada orang lain, tapi juga pada diri sendiri. Perjalanan menuju hidup tanpa sandiwara bukan proses instan. Ada kebiasaan lama yang perlu dilepaskan, ada rasa takut yang perlu dihadapi, dan ada luka yang perlu disadari. Kadang kita akan kembali memakai topeng lama, bukan karena gagal, tapi karena sedang belajar. Yang penting, kita mulai sadar kapan kita berpura-pura dan kapan kita jujur. Kesadaran itu sendiri sudah merupakan langkah besar. Dari situ, kita bisa perlahan memilih untuk lebih autentik, sedikit demi sedikit, tanpa tekanan untuk berubah. Hidup tanpa sandiwara pada akhirnya bukan tentang menjadi versi ideal dari diri sendiri, tapi tentang berdamai dengan versi yang ada saat ini. Kita semua sedang dalam proses, dan proses itu tidak selalu indah. Ada hari di mana kita merasa yakin dengan diri sendiri, ada hari di mana kita kembali meragukan segalanya. Namun saat kita berhenti berpura-pura tahu segalanya, kita memberi ruang bagi pertumbuhan yang nyata. Kita belajar bahwa tidak apa-apa untuk tidak baik-baik saja, selama kita jujur mengakuinya. Dari kejujuran itu, perlahan muncul kekuatan yang lebih stabil, bukan kekuatan palsu yang dibangun dari penyangkalan. Banyak konflik batin sebenarnya lahir dari ketidaksesuaian antara siapa kita sebenarnya dan siapa yang kita tampilkan. Saat dua hal itu terlalu jauh, hati akan terus gelisah. Kita mungkin terlihat sibuk, produktif, dan sukses, tapi di dalam ada kekosongan yang sulit dijelaskan. Hidup tanpa sandiwara membantu menyembatani jarak itu. Kita mulai bertanya, apakah yang kita lakukan ini benar-benar sejalan dengan nilai yang kita pegang, atau hanya sekedar memenuhi tuntutan luar? Pertanyaan seperti ini memang tidak nyaman, tapi justru penting. Dari sanalah arah hidup mulai terasa lebih jujur. Dalam kehidupan sehari-hari, hidup tanpa sandiwara bisa dimulai dari hal-hal kecil. Mengakui lelah tanpa merasa bersalah, berhenti memaksakan obrolan saat ingin diam, atau tidak tertawa hanya untuk menyenangkan orang lain. Hal-hal sederhana ini sering dianggap sepele, tapi dampaknya besar bagi kesehatan mental. Kita belajar menghormati perasaan sendiri, dan dari situ orang lain juga belajar menghormati batasan kita. Kejujuran yang konsisten meski sederhana, perlahan membangun rasa percaya, baik pada diri sendiri maupun pada sekitar. Hidup tanpa sandiwara juga mengubah cara kita memandang kegagalan. Saat tidak lagi sibuk menjaga citra, kegagalan tidak lagi terasa seperti ancaman besar. Kegagalan dilihat sebagai bagian dari perjalanan, bukan aib yang harus disembunyikan. Kita bisa belajar darinya tanpa harus merasa rendah diri. Kita bisa jatuh tanpa merasa harga diri hancur. Perspektif ini membuat kita lebih berani mencoba, karena tidak lagi terikat pada tuntutan untuk selalu terlihat berhasil. Banyak dari kita menunda hidup jujur dengan alasan nanti setelah lebih mapan, nanti setelah lebih percaya diri, nanti setelah keadaan membaik. Padahal hidup selalu bergerak, dan nanti seringkali tidak pernah datang. Hidup tanpa sandiwara bukan tujuan akhir yang menunggu kondisi sempurna, tapi pilihan yang bisa diambil di tengah ketidaksempurnaan. Kita bisa mulai sekarang, dengan kondisi yang ada, dengan versi diri yang masih berantakan. Justru disitulah keaslian memiliki makna. Saat kita hidup lebih jujur, kita juga menjadi lebih peka terhadap apa yang benar-benar penting. Kita tidak lagi terlalu terobsesi pada validasi, pujian, atau pengakuan. Kita mulai menyadari bahwa ketenangan batin tidak datang dari tepuk tangan, tapi dari keselarasan. Saat apa yang kita lakukan selaras dengan apa yang kita yakini, hidup terasa lebih utuh, meski tidak selalu mudah.
Ada kepuasan yang tenang, bukan euforia sesaat. Hidup tanpa sandiwara bukan berarti hidup tanpa peran sama sekali. Kita tetap memiliki peran sebagai anak, orang tua, teman, atau profesional. Bedanya kita tidak lagi kehilangan diri di dalam peran tersebut. Kita tahu kapan harus menjalankan tanggung jawab dan kapan harus kembali pada diri sendiri. Kita tidak lagi mengukur nilai diri hanya dari peran yang dimainkan. Dengan begitu, saat satu peran berubah atau hilang, kita tidak ikut runtuh, karena identitas kita tidak sepenuhnya bergantung padanya. Keberanian hidup tanpa sandiwara seringkali menginspirasi orang lain meski tidak selalu disadari. Saat kita berani jujur tentang perjuangan, orang lain merasa tidak sendirian. Saat kita berani mengakui keterbatasan, orang lain merasa punya izin untuk melakukan hal yang sama. Kejujuran memiliki efek menular, bukan dalam bentuk ceramah, tapi lewat contoh. Dunia mungkin tidak langsung berubah, tapi setidaknya lingkungan kecil di sekitar kita menjadi sedikit lebih manusiawi. Seiring waktu, hidup tanpa sandiwara membuat kita lebih damai dengan diri sendiri. Bukan karena semua masalah selesai, tapi karena kita berhenti berperang dengan kenyataan. Kita tidak lagi memaksakan diri menjadi sesuatu yang bukan kita. Kita menerima bahwa hidup memiliki fase naik dan turun, dan kita boleh merasakannya tanpa harus menyembunyikan apapun. Kedamaian ini tidak spektakuler, tapi stabil. Tidak berisik, tapi bertahan lama. Kita juga belajar bahwa tidak semua orang harus mengerti kita. Saat hidup jujur, akan selalu ada yang tidak setuju, tidak paham, atau bahkan menjauh. Dulu, hal ini mungkin terasa menyakitkan, tapi seiring waktu, kita sadar bahwa diterima oleh semua orang bukan tujuan yang realistis. Lebih baik diterima oleh sedikit orang yang mengenal kita apa adanya, daripada dikelilingi banyak orang yang hanya mengenal topeng kita. Pilihan ini mungkin terasa sepi di awal, tapi jauh lebih menenangkan dalam jangka panjang. Hidup tanpa sandiwara mengajarkan kita untuk bertanggung jawab atas pilihan sendiri. Kita tidak lagi bisa menyalahkan keadaan atau orang lain atas hidup yang dijalani, karena kita mulai sadar bahwa banyak pilihan diambil demi menyenangkan orang lain. Kesadaran ini memang berat, tapi juga membebaskan. Kita menyadari bahwa kita punya kendali lebih besar dari yang selama ini kita kira. Dari situ, kita bisa mulai mengambil keputusan yang lebih selaras, meski perlahan. Dalam proses ini, kita juga belajar memaafkan diri sendiri. Kita menyadari bahwa sandiwara yang selama ini dijalani bukan tanpa alasan. Itu adalah cara bertahan di lingkungan yang mungkin tidak ramah pada kejujuran. Dengan memahami itu, kita berhenti menghakimi diri sendiri. Kita tidak lagi berkata bahwa kita lemah karena berpura-pura, tapi memahami bahwa kita sedang belajar untuk berani. Memaafkan diri sendiri adalah bagian penting dari hidup tanpa sandiwara. Saat kita semakin jujur, hubungan dengan diri sendiri menjadi lebih sehat. Kita tidak lagi terlalu keras pada diri sendiri, tidak lagi terus-menerus membandingkan, dan tidak lagi memaksakan standar yang tidak realistis. Kita mulai memperlakukan diri sendiri seperti teman yang sedang berproses, bukan musuh yang harus ditaklukkan. Dari hubungan yang lebih sehat dengan diri sendiri, hubungan dengan orang lain pun ikut membaik. Hidup tanpa sandiwara juga membuat kita lebih hadir di momen-momen kecil. Kita tidak lagi terlalu sibuk memikirkan bagaimana terlihat, sehingga bisa lebih menikmati apa yang sedang terjadi. Obrolan sederhana terasa lebih hangat, waktu sendiri terasa lebih bermakna, dan keheningan tidak lagi menakutkan. Kita belajar bahwa hidup tidak selalu tentang pencapaian besar, tapi tentang kehadiran yang utuh di setiap langkah. Pada akhirnya, hidup tanpa sandiwara bukan tentang menjadi berbeda dari orang lain, tapi tentang menjadi jujur pada diri sendiri. Kita tetap manusia biasa, dengan ketakutan, harapan, dan keterbatasan. Bedanya, kita tidak lagi menutupinya dengan topeng yang melelahkan. Kita memilih untuk hidup apa adanya, meski tidak selalu nyaman. Pilihan ini mungkin tidak populer, tapi memberikan kebebasan yang tidak bisa digantikan oleh apapun. Hidup tanpa sandiwara adalah proses panjang yang terus berjalan. Tidak ada titik akhir di mana kita sepenuhnya bebas dari topeng. Tapi setiap langkah kecil menuju kejujuran sudah sangat berarti. Kita mungkin masih sesekali tergelincir, masih takut dinilai, masih ragu untuk sepenuhnya terbuka. Itu wajar. Yang penting, kita tidak lagi membohongi diri sendiri tentang apa yang sedang dirasakan dan diinginkan. Kejujuran itu menjadi kompas yang pelan tapi pasti.
Saat kita hidup lebih jujur, hidup terasa lebih nyata. Kita merasakan sedih tanpa harus menyangkal, bahagia tanpa harus pamer, dan lelah tanpa harus merasa bersalah. Semua emosi memiliki tempatnya masing-masing. Dengan menerima itu, kita berhenti melabeli diri sendiri sebagai lemah atau gagal hanya karena merasa tidak baik-baik saja. Kita memahami bahwa perasaan adalah bagian dari pengalaman hidup, bukan musuh yang harus dihindari. Hidup tanpa sandiwara juga membuat kita lebih berani menetapkan batasan. Kita tidak lagi harus merasa selalu tersedia, selalu menyenangkan, atau selalu mengalah. Kita belajar mengatakan cukup, bukan karena egois, tapi karena peduli pada kesehatan diri sendiri. Batasan yang sehat bukan tembok tinggi, melainkan pintu yang bisa dibuka dan ditutup dengan sadar. Dengan batasan itu, kita bisa hadir dengan lebih tulus, bukan karena terpaksa. Dalam dunia yang sering mendorong kita untuk menjadi versi tertentu, memilih hidup tanpa sandiwara adalah tindakan yang tenang tapi radikal. Kita tidak melawan dengan teriakan, tapi dengan kejujuran. Kita tidak membuktikan apapun, tapi menjalani hidup dengan lebih selaras. Mungkin tidak semua orang akan mengerti, tapi yang terpenting, kita mengerti diri sendiri. Ketika kita mulai hidup tanpa sandiwara, kita menyadari bahwa kebahagiaan tidak selalu datang dari perubahan besar. Kebahagiaan sering muncul dari kelegaan kecil, kelegaan karena tidak lagi harus berpura-pura, kelegaan karena bisa menjadi diri sendiri tanpa rasa takut berlebihan. Kelegaan ini mungkin tidak terlihat dari luar, tapi sangat terasa di dalam. Hidup tanpa sandiwara adalah indangan untuk pulang ke diri sendiri. Setelah sekian lama tersesat dalam peran dan ekspektasi, kita akhirnya berani berhenti dan bertanya, siapa sebenarnya diri ini? Jawabannya mungkin tidak langsung jelas, tapi pertanyaan itu sendiri sudah cukup untuk memulai perjalanan. Perjalanan yang tidak selalu mudah, tapi jauh lebih jujur. Pada akhirnya, hidup tanpa sandiwara bukan tentang menjadi sempurna, tapi menjadi utuh. Utuh dengan segala kekurangan, keraguan, dan ketidaktahuan. Utuh sebagai manusia yang terus belajar. Saat kita berani hidup seperti itu, hidup mungkin tidak menjadi lebih sederhana, tapi menjadi lebih bermakna. Dan mungkin disitulah letak kebebasan yang selama ini kita cari. Kita sering mengira kejujuran akan membuat hidup berantakan. Padahal, justru sandiwara yang diam-diam menguras segalanya. Ada fase dalam hidup ketika kita mulai menyadari bahwa kepura-puraan bukan lagi sekadar strategi sosial, tapi sudah berubah menjadi beban emosional. Kita bangun pagi dengan daftar peran di kepala, harus terlihat seperti apa hari ini, harus bereaksi bagaimana, harus menahan bagian mana dari diri sendiri. Semua itu dilakukan hampir otomatis. Sampai suatu titik kita merasa asing dengan diri sendiri. Ada jarak yang semakin lebar antara apa yang kita rasakan dan apa yang kita tunjukkan. Jarak ini tidak langsung terasa menyakitkan, tapi perlahan mengikis ketenangan. Kita mungkin tetap berfungsi, tetap menjalani rutinitas, tetap dianggap baik-baik saja. Tapi di dalam ada rasa kosong yang sulit dijelaskan. Hidup tanpa sandiwara mulai terasa seperti kebutuhan, bukan lagi idealisme. Banyak dari kita tumbuh dengan keyakinan bahwa menjadi diri sendiri itu berbahaya. Terlalu jujur dianggap tidak sopan, terlalu terbuka dianggap lemah, terlalu apa adanya dianggap tidak dewasa. Akhirnya kita belajar mengemas diri agar lebih mudah diterima. Masalahnya, kemasan itu lama-lama menempel terlalu erat. Kita lupa cara melepasnya. Kita lupa bagaimana rasanya mengekspresikan perasaan tanpa takut dinilai. Hidup tanpa sandiwara berarti membongkar keyakinan lama itu satu persatu. Menyadari bahwa kejujuran tidak selalu berujung penolakan, dan jikapun ada yang menjauh, mungkin mereka memang hanya nyaman dengan topeng kita, bukan dengan diri kita yang utuh. Ada kelegaan tersendiri saat kita berhenti menjelaskan diri secara berlebihan. Kita tidak lagi merasa perlu membenarkan setiap pilihan, setiap keputusan, setiap perubahan arah. Kita memahami bahwa hidup bukan audisi tanpa akhir. Kita tidak sedang berlomba untuk disukai semua orang. Dengan hidup lebih jujur, kita belajar mempercayai intuisi sendiri. Kita mulai mendengar suara batin yang selama ini tenggelam oleh kebisingan ekspektasi. Suara itu mungkin pelan, tapi konsisten. Ia mengingatkan kita kapan harus maju, kapan harus berhenti, dan kapan harus beristirahat. Hidup tanpa sandiwara juga mengubah cara kita menghadapi kesepian. Dulu kesepian terasa menakutkan, karena saat sendiri, topeng-topeng itu jatuh dan kita dipaksa berhadapan dengan diri sendiri. Sekarang kesepian justru bisa menjadi ruang refleksi.
Kita tidak lagi lari dari keheningan dengan distraksi berlebihan. Kita belajar duduk dengan pikiran sendiri meski tidak selalu nyaman. Dari situ kita mulai mengenal diri lebih dalam, bukan versi yang ditampilkan keluar, tapi versi yang jujur dengan ketakutan dan harapannya. Ketika kita berhenti bersandiwara, emosi pun terasa lebih jujur. Kita tidak lagi menekan marah sampai berubah menjadi pasif-agresif, tidak lagi menahan sedih sampai menjadi mati rasa. Kita belajar menamai apa yang dirasakan tanpa drama berlebihan. Marah ya marah, sedih ya sedih, senang ya senang. Kesederhanaan ini membuat emosi tidak lagi terasa mengancam. Kita tidak takut merasakannya karena kita tahu emosi datang dan pergi. Dengan begitu, kita tidak lagi dikuasai oleh emosi, tapi berdampingan dengannya. Hidup tanpa sandiwara juga mengubah cara kita bekerja dan berkarya. Saat kita tidak lagi sibuk membuktikan diri, fokus kita bergeser dari pencitraan ke proses. Kita bekerja bukan hanya untuk terlihat hebat, tapi untuk menghasilkan sesuatu yang bermakna. Kita berani mengakui keterbatasan, berani belajar, dan berani bertanya tanpa takut dianggap bodoh. Lingkungan mungkin tidak selalu mendukung, tapi ketenangan batin yang muncul jauh lebih berharga daripada pengakuan semu. Dalam hubungan, kejujuran menciptakan kedekatan yang lebih nyata. Kita tidak lagi berusaha menjadi versi ideal yang melelahkan. Kita hadir sebagai manusia dengan kelebihan dan kekurangan. Ini mungkin membuat hubungan terasa lebih rentan, tapi juga lebih tulus. Kita tidak lagi takut kehilangan orang hanya karena menunjukkan sisi rapuh. Justru dari situ, hubungan yang bertahan menjadi lebih kuat, karena dibangun di atas kejujuran, bukan ilusi. Ada momen ketika hidup tanpa sandiwara membuat kita mempertanyakan ulang banyak hal, pilihan hidup, nilai yang dipegang, bahkan tujuan yang selama ini dikejar. Ini bisa terasa membingungkan, seolah-olah kita kembali ke titik nol. Tapi kebingungan ini berbeda. Ini bukan kebingungan karena tersesat, melainkan karena akhirnya kita berhenti mengikuti peta orang lain. Kita mulai menggambar peta sendiri meski garisnya masih samar. Seringkali hidup tanpa sandiwara membuat kita lebih sabar terhadap proses. Kita tidak lagi terburu-buru ingin sampai karena kita menikmati perjalanan. Kita tidak lagi merasa tertinggal hanya karena timeline hidup berbeda dari orang lain. Kita sadar bahwa setiap orang punya ritme masing-masing. Dengan kesadaran itu, tekanan sosial perlahan kehilangan cengkramannya. Kejujuran juga mengajarkan kita untuk lebih selektif dalam memberi energi. Kita tidak lagi mengiyakan semua hal demi dianggap baik. Kita belajar memilih, bukan dari rasa takut, tapi dari kesadaran. Kita memilih hal-hal yang sejalan dengan nilai kita. Dari situ, hidup terasa lebih terarah, meski jalannya tidak selalu lurus. Hidup tanpa sandiwara bukan berarti hidup tanpa konflik. Justru, konflik bisa menjadi lebih terlihat karena kita tidak lagi menyembunyikannya di balik kepura-puraan. Bedanya, kita menghadapi konflik dengan lebih dewasa. Kita tidak lagi menghindar atau meledak-ledak, tapi mencoba memahami apa yang sebenarnya terjadi. Kejujuran membuka ruang dialog, baik dengan diri sendiri maupun dengan orang lain. Dalam proses ini, kita belajar menerima bahwa tidak semua hal bisa dikendalikan. Kita tidak bisa mengontrol bagaimana orang lain menilai kejujuran kita. Yang bisa kita lakukan hanyalah bersikap konsisten dengan nilai yang kita pilih. Konsistensi inilah yang perlahan membangun kepercayaan diri yang sehat, bukan percaya diri yang bergantung pada pujian. Hidup tanpa sandiwara juga membuat kita lebih menghargai waktu. Kita sadar bahwa waktu terlalu berharga untuk dihabiskan dengan berpura-pura. Kita memilih hadir sepenuhnya dalam momen-momen yang berarti. Kita tidak lagi menunda kebahagiaan dengan alasan nanti. Kita menemukan bahwa kebahagiaan sering tersembunyi dalam kejujuran kecil sehari-hari. Ada kedewasaan emosional yang tumbuh saat kita hidup lebih autentik. Kita tidak lagi reaktif terhadap penilaian. Kita mendengar kritik tanpa langsung merasa diserang, dan menerima pujian tanpa bergantung padanya. Posisi kita lebih seimbang. Kita tidak terlalu tinggi saat dipuji, dan tidak terlalu jatuh saat dikritik. Hidup tanpa sandiwara mengajarkan kita untuk berteman dengan diri sendiri. Kita tidak lagi memusuhi bagian diri yang tidak sempurna. Kita belajar menerima bahwa diri kita terus berkembang. Dari penerimaan itu, muncul keinginan untuk bertumbuh, bukan karena merasa kurang, tapi karena ingin lebih selaras.
Pada akhirnya, hidup tanpa sandiwara adalah tentang keberanian untuk hadir sepenuhnya sebagai manusia. Manusia yang tidak selalu tahu jawabannya, yang kadang ragu, yang kadang lelah, tapi tetap melangkah. Kita tidak lagi menunggu izin untuk menjadi diri sendiri. Kita memberi izin itu pada diri kita sendiri. Mungkin hidup tidak menjadi lebih mudah, tapi menjadi lebih jujur. Dan kejujuran itu membawa ketenangan yang tidak bisa dibeli dengan pencitraan apapun. Kita mungkin tidak selalu bahagia, tapi kita merasa hidup. Kita merasakan setiap lapisan pengalaman, bukan hanya permukaannya. Hidup tanpa sandiwara adalah perjalanan pulang yang panjang. Pulang ke nilai, pulang ke perasaan, pulang ke diri sendiri. Tidak ada tepuk tangan di garis akhirnya, tapi ada rasa utuh yang pelan-pelan tumbuh. Rasa bahwa kita tidak lagi lari dari diri sendiri. Ketika kita berani hidup seperti itu, dunia mungkin tidak berubah drastis, tapi cara kita mengalaminya berubah. Dan seringkali perubahan cara memandang hidup sudah cukup untuk membuat segalanya terasa lebih ringan. Hidup tanpa sandiwara bukan tentang menjadi berbeda, tapi tentang menjadi jujur. Jujur pada apa yang kita rasakan, apa yang kita butuhkan, dan apa yang kita pilih. Dari kejujuran itulah, hidup menemukan bentuknya yang paling manusiawi. Bukan dunia yang terlalu keras, seringkali kitalah yang terlalu lama menyembunyikan diri. Ada satu titik dalam hidup ketika kita mulai lelah menyesuaikan diri tanpa henti. Lelah menjelaskan perasaan yang sebenarnya tidak ingin dijelaskan. Lelah tertawa di momen yang tidak lucu. Lelah terlihat kuat ketika batin sudah lama ingin istirahat. Di titik ini, hidup tanpa sandiwara tidak lagi terdengar idealis, tapi terasa seperti kebutuhan dasar. Kita mulai sadar bahwa kepura-puraan tidak pernah benar-benar menyelamatkan siapapun. Ia hanya menunda kelelahan, menumpuknya perlahan, sampai suatu hari kita merasa asing dengan hidup yang kita jalani sendiri. Keanehan itu muncul bukan karena hidup kita salah arah, tapi karena kita terlalu lama berjalan dengan identitas yang bukan sepenuhnya milik kita. Banyak dari kita tidak sadar kapan pertama kali mulai bersandiwara. Tidak ada momen dramatis, tidak ada keputusan besar. Semuanya dimulai dari hal kecil, menahan pendapat agar tidak dianggap merepotkan, menyembunyikan kesedihan agar tidak merepotkan orang lain, menurunkan standar diri agar mudah diterima. Niatnya baik, tapi dampaknya panjang. Kita tumbuh menjadi orang yang piawai membaca situasi, tapi gagap membaca diri sendiri. Kita tahu apa yang diharapkan dari kita, tapi lupa apa yang sebenarnya kita harapkan dari hidup. Hidup tanpa sandiwara berarti perlahan membalik kebiasaan itu, belajar mendengarkan diri sendiri tanpa rasa bersalah. Ada rasa takut yang wajar saat mulai hidup lebih jujur. Takut dianggap berubah, takut tidak lagi disukai, takut mengecewakan. Namun seiring waktu, kita belajar bahwa ketakutan itu tidak selalu menjadi kenyataan. Sebagian orang mungkin menjauh, tapi sebagian lain justru mendekat dengan cara yang lebih tulus. Kita mulai melihat mana hubungan yang dibangun atas dasar kebiasaan, dan mana yang tumbuh dari kejujuran. Dari situ, hidup terasa lebih sederhana, meski lingkaran mungkin mengecil. Hidup tanpa sandiwara juga menuntut kita untuk berani menghadapi perasaan yang selama ini dihindari. Ada sedih yang belum selesai, marah yang belum terucap, kecewa yang belum diakui. Selama ini kita mungkin menutupinya dengan kesibukan atau hiburan. Tapi saat sandiwara dilepas, perasaan itu muncul ke permukaan. Bukan untuk menyakiti, tapi untuk disadari. Kita belajar bahwa menghadapi perasaan bukan berarti tenggelam di dalamnya. Justru dengan mengakuinya, kita bisa melanjutkan hidup dengan lebih ringan. Kejujuran pada diri sendiri juga membuat kita lebih realistis dalam memandang hidup. Kita berhenti menuntut kebahagiaan terus-menerus. Kita sadar bahwa hidup terdiri dari banyak lapisan emosi, dan semuanya valid. Kita tidak lagi merasa gagal hanya karena sedang berada di fase sulit. Kita memahami bahwa fase itu akan berlalu, dan yang perlu kita lakukan hanyalah menjalaninya dengan sadar, bukan menolaknya dengan kepura-puraan. Saat hidup tanpa sandiwara mulai menjadi kebiasaan, cara kita mengambil keputusan pun berubah. Kita tidak lagi terlalu bergantung pada validasi. Kita mulai bertanya, apakah pilihan ini membuat kita tenang, bukan hanya terlihat baik?
Pertanyaan sederhana ini seringkali membawa kita ke arah yang berbeda dari yang selama ini kita tempuh. Mungkin jalannya lebih sepi, mungkin hasilnya tidak langsung terlihat, tapi ada rasa selaras yang sulit dijelaskan. Selaras antara pikiran, perasaan, dan tindakan. Dalam keseharian, hidup tanpa sandiwara membuat kita lebih jujur soal kapasitas diri. Kita tahu kapan harus maju, kapan harus berhenti, dan kapan harus beristirahat. Kita tidak lagi memaksakan diri hanya demi memenuhi standar yang bukan kita buat. Dengan begitu, kelelahan tidak lagi menumpuk tanpa arah. Kita lelah karena berproses, bukan karena berpura-pura. Kita juga menjadi lebih peka terhadap tanda-tanda batin. Saat sesuatu tidak lagi sejalan, kita menyadarinya lebih cepat. Kita tidak menunggu sampai benar-benar hancur untuk mengakui bahwa ada yang salah. Kepekaan ini bukan membuat kita lemah, justru membuat kita lebih tangguh. Kita tahu kapan harus bertahan dan kapan harus melepaskan. Hidup tanpa sandiwara mengubah cara kita memaknai keberhasilan. Keberhasilan tidak lagi diukur dari seberapa banyak yang mengakmiri, tapi seberapa sedikit konflik batin yang kita rasakan. Kita merasa berhasil ketika bisa tidur dengan tenang, ketika tidak membenci hidup yang kita jalani sendiri. Kita tidak perlu berpura-pura di depan cermin. Ukuran ini mungkin tidak populer, tapi sangat manusiawi. Dalam relasi sosial, kejujuran membuat interaksi terasa lebih nyata. Kita tidak lagi berusaha selalu mengesankan. Kita hadir apa adanya. Obrolan mungkin tidak selalu seru, tapi terasa jujur. Tawa mungkin tidak selalu ramai, tapi hangat. Dari situ hubungan terasa lebih hidup, bukan sekedar formalitas yang diulang. Hidup tanpa sandiwara juga mengajarkan kita untuk menerima perubahan diri. Kita tidak lagi terikat pada citra lama yang mungkin sudah tidak relevan. Kita memberi ruang bagi diri untuk bertumbuh, berubah pikiran, dan mengambil arah baru. Kita sadar bahwa konsistensi bukan berarti stagnan, tapi setia pada nilai yang terus berkembang. Ada kedamaian yang muncul ketika kita berhenti membandingkan diri dengan orang lain. Kita memahami bahwa setiap orang memiliki cerita yang tidak terlihat. Kita berhenti iri pada hasil tanpa mengetahui prosesnya. Dengan hidup lebih jujur, kita fokus pada perjalanan sendiri. Bukan karena egois, tapi karena sadar bahwa hidup bukan perlombaan. Hidup tanpa sandiwara juga membuat kita lebih berani menghadapi kegagalan. Kita tidak lagi menganggap kegagalan sebagai bukti ketidakmampuan, tapi sebagai umpan balik. Kita bisa mengaku salah tanpa merasa harga diri runtuh. Kita bisa belajar tanpa harus menyalahkan diri sendiri berlebihan. Dari sikap ini, ketahanan mental tumbuh secara alami. Kejujuran pada diri sendiri juga membuka ruang untuk rasa syukur yang lebih tulus. Kita bersyukur bukan karena hidup terlihat sempurna, tapi karena kita bisa menjalani hidup dengan sadar. Kita menghargai hal-hal kecil yang dulu terlewat karena terlalu sibuk menjaga citra. Kesederhanaan menjadi sumber kepuasan. Pada akhirnya, hidup tanpa sandiwara bukan tentang membuktikan apapun kepada dunia. Ini tentang membuat perjanjian jujur dengan diri sendiri. Perjanjian untuk tidak lagi mengabaikan perasaan, tidak lagi memaksakan peran, dan tidak lagi hidup dalam kebohongan kecil yang melelahkan. Kita mungkin tidak selalu berani, tapi kita belajar untuk tidak terus bersembunyi. Kita mungkin masih takut, tapi kita memilih melangkah dengan jujur. Dari pilihan-pilihan kecil itu, hidup perlahan berubah, bukan menjadi lebih mudah, tapi menjadi lebih nyata. Hidup tanpa sandiwara adalah ruang di mana kita bisa bernafas tanpa topeng. Ruang di mana kita boleh menjadi manusia biasa dengan segala ketidaksempurnaannya. Dan di ruang itulah seringkali kita akhirnya merasa pulang.